Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin, ang aming panalangin, sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Pag-asa't saya kanilang dala, sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay, kapag BicolNet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan sa BicolNet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na mainiba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ng albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey!
Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala naman iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Kong Joey. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa satok. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba, nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang pagtatao ng serbisyo publiko sa lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo Asin Riparo. Tignisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo, hindi man ako gwapo, Serbisyo Asin Riparo. Serbisyo Asin Riparo. Hello! Hi! Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia. Maray na aga, probinsya ni Nalbay, syudad nin Tabaco, Legazpi and Ligaw. San man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao War. Sisay sa Indo. Good morning! Magandang umaga po.
Ohayo gozaimasu dyan sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias, mga amigos y amigas, mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay. Digdi na po kita sa programa Serbisyo asin reparo. Ngunyang pong aldaw kitanin Miyerkules, Wednesday na. Bet sa 25 na kita ngunyan kang bulan na Hunyo. Tama ba? June 25, 2025. Good morning tabi Ma'am Kasim Luz, kay Mercasia, kay Cons Joel Seriola, sa Kuyang Idol, The Good Boy Seriola. Kumusta? Sabayan po nindan sa indong lingkod. Sarong oras may kabanga kita. Mag-uro-erestoryahan naman lamang kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana sa satuya pong palibot, siyempre. Sa mga nakakala po yan kan sa indong lingkod. Apoy rayan kan mga pigpapaabot man po nindodig din mga reparo. Sa tuya po yan tatawa ni serbisyo sa laog kaining programa. Uy duman po sa may mga kumpleanyo ngunyan, June 25. Maligayang happy birthday. Happy na birthday pa! Siyempre sa may mga okasyon, ano man pong klaseng okasyon yan. Dahil naganido paglingawan sa kuyang perming tugon ha. Iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri. Tawara man tabi kibang maingat kan sadiri ta kundi kita man sana. Duman po sa may mga kamunduan na sa moya pong pagkikidumamay, sa may mga kasakitan parahay na tabi ka mo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurang nanta siya masana po nagkakaram kayan. Amen. Thank you Lord. Salamat Lord sa panibago na naman aldaw na tinaw mo sa lambang saro sa samuya ngunyan. I-guide mo po kami Lord kang samuyang mga gigibuhon. Tangani pong day kami magkasala sa samuyang kapwa asin maging sa saimo. Patawada kami Lord kang samuyang mga nagkaginaribong kasalan. Tao lang po kami Lord, marupok, nagkakasala. Kaya Lord, patawad tabi Lord. Lord, patawad. Amen. Serbisyo asin reparo. Mga tugang, mga kabayan, check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxeya. Si Mr. Hulbutana tabi ni ang sa indo pong servidor Racine Tagariparo. Live na live sa Bicolnet TV, kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran yan kan samuyang GM, maestro nila doon. Sabay dyan si Sir SM Tony. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lampang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan, anuman po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayanan, gusto mi sana po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal tabi ang kidit and bawal tabi ang may stress sa mga panahon pong ini. Bicolnet TV. Good morning, Sir Edwin Sistina. Oy, Miyerkules na po kita ngunyan. So mga taga-tabako ang huna, Lunes ngunyan ta holiday baga kasudma sa tabako. Fiesta kaya. Ma'am Elsa Bunagua Borromeo, good morning. Fiesta kasudma sa tabako. Ma'am Luz, Ma'am Kasim Luz.
may napangyari ni pag-agi kong mga pasado alas 8 sa sentro kan Tabaco, kulang sa tawo. Dinaog kang paka-eleksyon, grabe sa tawo. Kang Mayo 12, grabe sa tawo. Kasud pag-agi ko sa sentro kang Tabaco, mga alas 9 na ninaga, kulang sa tawo. Gari ba ko piyesta? Mas piyesta kang nakaaging Mayo 12. Kumusta tabi so piyesta? Ika nga yaseng ka nagkipiyesta. Dahil baga sa kuya tabi ki nagimbitar. Nagparakaturog sa nalugod ako. Ako bagang ugali ko pag dahil man ako pigimbitaran nga tatamag dyan man ako. Kaya lang an makahidap ngayon sa mo Mr. Hulbutana. Pigimbitaran ka na nga ni dahil ka man nagtutunga. Kung nagkairidap masunod niya dito ka na ngayang imbitaran man. Nataya ko mapista man baga sa mo dahil ko man kami rin imbitara. Baralos-balos na nga mapista man niya sa mo dahil ka man imbitara dahil man ako manda. No. Bakong iyo tabi tita Sidra. Mapista man niya sa moya dahil kuman nga kamo imbitaran. Taday man akong handa. Di paano kita kay ni dipisil kaya ngunyan tabi mama tita Sidra magpapara uronda. Tailingana. Kurano na ang kilo kang ang presyo kang karne ngunyan. Pati sumanok nagkakaurbusan naman. Kadaklan bagang handa kasuod da atabi puro sa na manok. Kakaubusan na kimanok. Mabakal ka ki karning urig, pirasanan mababakal mo kamahal na. Marangi ka ni puro sa nangaya o manok. Ayaw. Ako kung may piyestahan ko tampuro sa nagulay, duman ako. Nagulay sana. No. Pahit ako duma. Pero kung biyo kang mangungutang tapos mahanda ka sana, garisala ya. Ngayon mangungutang ka sa Bombay para ihanda mo sana. Pagkatapos kang pista, nga ka. Nakulong kang bayadan. Ihanda mo sana, mangungutang kang biyo. Uni baya tabi, maray sa Tabaco, tada ipig apod ka ini, bako uso, itong tradisyon baga na pagpiesta sa San Juan. Supig dudurugdug baga sa mga nakalunad sa bihikulo, sa mga nag-aaragi. Pigdudurugdug baga kan tubig. Maringan ita dayoso andyan sa syudad kan Tabaco. Tapos piyesta man palan kasudma dyan sa Kamalig, Alway. Yo, kapariya San Juan ang patron. Marita dayan uso digdi sa tuya. Ayan na tradisyon na yan na pagpiesta kang Senior San Juan. May mga pudkay ni uso sa indaso tradisyon bagan pigdudurugdug sa mga nag-aaragi sa lugar nina. Lalo na sa mga nakalunad sa jeep. Bukas bagan jeep open iyan. Dudurugdugon sa pasahero. Kasudma yun na naman. Dyan sa Metro Manila. Sus Maria, dakul ang mga nabubuisit. Ano do yan na tradisyon na yan kung haliun na yan. Dakulan na peperwisyo. Dari bako na magayon. May mga napipikon. Dugon mo yan malawag ka ngayon sa opisina tapos dugdugong ka. Ay ka nga ni kan magkaurag-urag man ang
Good morning, Tabi. Mr. Hulbutana, pa-shoutout na, Tabi. Si Trina Ate Tess, digdi po watching live sa radio station mo po. Digdi po sa San Vicente relocation site. Salamat, Tabi. O, sige, makantabay dyan sa mga taga San Vicente relocation. Sige, good morning sa inyo. Buko na sana tama na. Oh, iyo, igwa kang buko, Tabi, madam. Perte yan na di kay Boss Ato Kabigaw. Saing ka na kipiesta kasudma. Ricky Candano, good morning. Ayo yan ha. Kaya pag i-restoryanta daw yan natad-tad yan ha. Kasi kasuod madakol na nagkaburuisit duman sa Manila kaya uson pa yan. Pag uminagi ka duman sa San Juan, sigurado dumug ka. Yo, may mga nagkapirikuna naman. Dahil po sa tradisyon bagang pagpista kang Senyor San Juan, pigdudurugdug so nag-aaragi sa inda. Ayan, maridig di sa to, taday kaan. Day na uso yan digdi. Diyan sa tabako and diyan po sa Kamalig. Kung nausuan, inda sana. Oy, mga tugang, may babantayan na LPA ang sa tuyang pag-asa. Pero Tabi, mga tugang, ang sabi, wara na iniki epekto digi sa tuya. Yan na pigbabantayan na low pressure area kang pag-asa. So tatod, daaramon tayan, Tabi, mga tugang. Ma'am SP Banyas, good morning. Ano pan mga kaipuhan tang reparohon? Oy, congratulations po pala naman sa mga naggraduar dyan po sa Bicol University. Graduation kasudma dyan sa Bio and gariduang aldawadi kasuudma tapos ngunyan igwapang mga graduar. Nakadako lang estudyante dyan. Yung mga universities, state colleges, may mga scheduled graduation na sinda. Yo, nahod dyan baga kaya so college sa mga pagklase. Kaya so iba nga ni sa July pa, so iba July pa so schedule kang graduation inda. Yeah. So Bicol University kasudma. Kaya lang bago mag-graduation, maringan ita bago mag-graduation buminagsak suuran. Di bata nasa open baga nasa open so sendang pudkay ni graduation. Pero at least habang nagpo-programa, okay naman so panahon kaso banggi inabutan kibanggi so graduation. Sige, congratulations po duman sa mga naggraduar. Sana makakuha tulos ki trabaho. Bakong makakuha tulos ki agumon ha. Trabaho mo na. No. Bako agom. Trabaho mo na, Tabi, Ma'am Jo Manilag Cardanyo. Bako agom. Good morning, Tabi, Sir Jonathan Mondragon. Diyan po sa San Francisco Institute of Science and Technology. Yan sa TISDA. Magtrapos muna magtrabaho muna. Pagkatapos paggraduar, magtrabaho muna bakong mag-aragom. Tulog sa payo yan. Bakong iyo, Tabi, Sir Jonathan Mondragon. Hoy, alas 7:25 na sa tuyang Philippine Standard Time. Karamon tado, Tabi, mo nan magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon na. Kanta mo ng linya kang Pag-asa. Pag-asa, good morning! Magandang umaga po at midweek na at narito na ang lagay ng ating panahon ngayong araw nga ng Miyerkules, June 25, 2025. At live po tayo dito mula sa Pag-asa Weather Forecasting Center.
At sa ngayon nga, base sa ating latest satellite images at mga pinakahuling datos natin, ay yung low pressure area na ating minonitor sa nakalipas na araw, ay tuluyan na nga lumabas ng Philippine Area of Responsibility at naging ganap na bagyo. Naging bagyo po ito sa labas ng PAR, kaya hindi po natin ito binigyan ng local name. Huling namataan ito nga bagyo na sa 555 kilometro kanluran ng Bacnotan sa lalawigan ng La Union, tagda yung pinakamalakas na hangin, nasa 45 kilometers per hour malapit sa gitna at pagbugso, na nasa 55 kilometers per hour. Kumikilos ito pahilagang kanluran sa bilis naman na 15 kilometers per hour. Posible po na ang magiging takbo o ang direksyon po ng bagyong ito ay patungo sa may katimugang bahagi ng China, at ito po ay walang direktang epekto sa ating bansa sa kasalukuyan. At southwest monsoon pa rin o habagat ang magdadala ng maulap na kalangitan na may malaking tsansa ng mga pag-ulan, partikular na sa may kanlurang bahagi ng Luzon. Ito yung area ng Palawan, Bataan at Zambales. Nakikita nga natin na kung lalakas pa itong bagyong ito ay posibleng mahatak niya papalayo ng ating bansa ito nga habagat or southwest monsoon. Kaya posible po sa mga susunod na araw ay medyo mainit na panahon na naman ang mararanasan sa malaking bahagi ng ating bansa. Pero asahan pa rin natin yung mga localized thunderstorms sa hapon hanggang sa gabi. Ulitin ko po kasi panahon pa rin naman ng tag-ulan, kaya expected pa rin natin yung mga pag-ulan sa hapon hanggang sa gabi. Kadalasan po katamtaman hanggang sa kuminsan ay malalakas sa mga pag-ulan. Pero hindi naman natin to inaasahan na magtatagal. Usually po yung mga thunderstorms natin sa late afternoon ay mga 1 hanggang 2 oras lamang. At maliban dito sa ating binabantayan na low pressure na bagyo sa labas ng PAR, wala na po tayong minomonitor na anumang low pressure area sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Dito nga sa Luzon, inaasahan natin ang mas malaking tsansa ng mga pag-ulan sa bahagi ng Bataan at Zambales dito sa may kanlurang bahagi ng Central Luzon. Habang ang nalalabing bahagi ng ating bansa, ang Metro Manila, iba pang bahagi ng Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region at Northern Luzon at nalalabing bahagi ng Central Luzon, asahan pa rin natin medyo mainit na panahon pa rin ang mararanasan habang may mga tsansa ng mga thunderstorm sa hapon hanggang sa gabi. Mainam po, magdala pa rin tayo ng mga pananggalang sa ulan kapag lalabas tayo ng ating mga tahanan. Yung agwat nga ng temperatura sa lawag nasa 24 to 32 degrees Celsius, sa Tuguegarao hanggang 35 degrees Celsius, sa Baguio naman 17 to 25 degrees Celsius, sa Kamaynila naabot na hanggang 33 degrees Celsius, sa Tagaytay ay 23 to 29 degrees Celsius, habang sa Legazpi sa Bicol Region ay 25 to 33 degrees Celsius. Malaki naman yung tsansa ng maulap na kalangitan na may kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkilat-pagulog sa bahagi ng Palawan, dulot ito ng southwest monsoon o habagat. At ang agwat ng temperatura sa Kalayaan Islands, 24 to 31 degrees Celsius, sa bahagi naman ng Puerto Princesa, 23 to 30 degrees Celsius. Ang malaking bahagi naman ng Kabisayaan, medyo mainit na panahon po ang mararanasan, malinsangan lalo na sa hapon at malaking tsansa ng mga thunderstorms sa gabi. Agwat ng temperatura sa Iloilo nasa 24 to 31 degrees Celsius, sa Cebu naman 25 to 32 degrees Celsius, habang sa Tacloban 26 to 32 degrees Celsius. Ang malaking bahagi din ng Mindanao ay makararanas ng mga isolated o pulupulong pag-ulan, pagkilad-pagkulog sa hapon hanggang sa gabi. Agwat ng temperatura sa Zamboanga City 24 to 32 degrees Celsius, sa Davao naman 24 to 31 degrees Celsius, habang sa Cagayan de Oro City nasa 24 to 31 degrees Celsius. Sa lagay naman ng ating karagatan, wala po tayong nakataas na gale warning. Ito yung ating babala sa malalaking pag-alon ng karagatan. Ang inaasahan po natin na magiging kalagayan ng ating mga baybayin po ay katamtaman ay banayad hanggang sa katamtaman po yung inaasahan natin na kondisyon ng ating karagatan. Kaya ligtas sa pumalaot yung mga sakyang pandagat at maliliit na mga bangka sa mga baybayin ng ating bansa. Mag-ingat pa rin po kapag may mga localized thunderstorms, posibleng medyo lumakas yung alon ng ating karagatan. Lalong-lalo na po pa sa mga maliliit na bangka, mag-ingat pa rin po tayo. Samantala, ang araw natin isisikat mamayang 5:29 na umaga at lulubog, ganap na 6:28 ng gabi. At sundan pa rin tayo sa ating iba't ibang mga social media platforms sa X, Facebook at YouTube, at sa ating website pag-asa.dosc.gov.ph. Lalong-lalo na naglalabas po tayo ng mga thunderstorm advisories, rainfall information, at kung minsan may mga heavy rainfall warning. Para lagi po tayo updated, ay mag-subscribe at mag-follow po sa ating iba't ibang mga social media platforms.
At live na nagbibigay update mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ako naman si Obet Badrina. Maghanda po tayo lagi para sa ligtas sa Pilipinas. Maraming salamat po. Salamat sa inyong pagsubaybay. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Mabinaw ka sa pagkatulog mo, asin sa pagmata, tapos pangukwento, Salamat tabi Pag-asa. Ayan. Daan na kitang bagyo. Nasa luwas na kang parko di. Abagat kita. Ma'am Helen na Piliora, good morning. Di wala na kitang bagyo kaya lang taguran baga kita digi sa Pilipinas kung mahal. Habagat. Kaya may mga paguran-oran da pagkahapon. Kabanggi pero bako mang grabe. Kaya importante permisa na kitang handa, permisa na kita may darang panangga sa oran. Kaning day kita magkasakit. Kaya mahirap magkasakit. Kaya siguro sana permi. Alas 7:32 mga tugang nga sa tuyang Philippine Standard Time. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Pasalamatan tanamonan sa tuyang mga katuwang sa programa. Yaon po dyan ang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sila. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali sana yan dyan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Dyan yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghanap tabi kidor, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Siyempre kay Madam Maylin, salamat, ingat po. Ikaan burak ni sa mong banwa, magayunon. Mga tugang ang programa ni daraman po sa tuya ni Gobernador Ate Glenda Ong Bonggao kang probinsya ni Albay, City Councilor Rider Burse, Siyudad ng Tabaco, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abila kang Malinaw Albay, siyempre sa Capos Bilo Lotto Outlet. Diyan yan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw Albay. Diyan po kamo magtaya sa loto. Bako sa waiting. May chance lamang kita maging milyonaryo. Siyempre mga tugang, kasabay taman dyan ang Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services na makukuha dyan sa Zone 5, Palading, Malinaw Albay. Kung kay puan po nindonin mga ironworks, steel windows, steel door, roll up door. Pudan po nindo ang CP number ni Sir Robin Cantillo sa 0912-295-6339. Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services. Diyan yan sa Zone 5, Balading, Malinaw Albay. Sa tapat lang yan ng Malinaw Catholic Cemetery. Ayan! May gusto ka sa kuya, sabihin mo na tulog. Maraming thank you po At naman sa mga kaibatan niya to, mga katuwang ta sa programa. ng bitay, talagang matapagka, nakamanta dahil Alas 7:35 na mga tugang, mga kabayan, sa tuyang Philippine Standard Time. sa kong pighahalat na makamta. Oy, day po mag-arali Mabalik po ang programa makalipas lang po kang mga ini. Balik
Eskwela na! Tabangan ang sa indong mga aki sa saindang pag-adal. Kaiba ang 21st Century Tutorial and Review Center. Yauna sa Tabaco City ang 21st Century Tutorial and Review Center na makukuha sa RK Commercial Building, Karangahan Boulevard, Bombon, Tabaco City. Para sa beginner na may edad 3 to 5 years old, tatabangan sinda na makanood magbasa, asin magsurat, pati na sa basic numeracy skills bago pa maglaog sa kindergarten. Ang tabayan ang elementary, junior high school, asin senior high school sa saindang basic literacy asin numeracy skills. Kaiba na ang follow-up sa saindang oral daw na pagklase, class assignments, research writing, asin performance tasks. Yaon ang matitibay asin lisensyadong mga maestra asin maestro kan 21st Century Tutorial and Review Center. Hanapon sinda sa RK Commercial Building, Bombon, Tabaco City, Iguaman sindang branch sa TV. Na makuha sa E. Corteza Building, Tigbi, Tiwi, Albay o mag-contact sa numerong 0927-341-9219. 21st Century Tutorial Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka ng albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntakalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, sabangan ta, sabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala naman iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Studi kan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat kong Joey sa pagpadaba, Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtatabang, nagtatabang. Joey! Si Kong Joey Salceda. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Saya sa programang Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Pwede ba tayo ay magsayaw ng cha-cha? Abalik na tabi kita mga tugang sa programa alas 7:39 na ang sa tuyang Philippine Standard Time oras pong yan. Tara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madali sana yan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners ano. Dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya at sumanaghanap tabi ki dorm, boarding house. Diyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Yo! Siringman mga tugang ang oras ni andaraman po sa tuya ni Governor Ate Glenda Ong Bungaw kang probinsya ni Nalbay. City Councilor Riner Bursikang Tabaco. Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo. ABC President Cap Art Abila kang Malinaw Albay. Dapat tayo
Siyempre sa Capos Bilo Lotto Outlet and dyan po sa Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services na makukuha dyan sa Soundpipe, Balading, Malinaw, Alba. Sige po, balik po mga tugang sa indong lingkod. Ako mapogeraray si Manny Moxeya, si Mr. Hulbutan na tabi ni At susunod ako. Anong Aldaw po kita ngunyanin Miyerkules pet sa 25 na kita kang Hunyo taon 2025. Kando kita alas 8:30 mga tugang. Kaya ano pa tigalata, doro diretso na po kita. Serbisyo Asin Reparo. Sabi ni Angeline Sierriba, Kapitin, maray na aga tabi, kumusta manda tabi ang mga taga Kinarabasahan Malinaw Albay sa pamilya Buatis sa Sariba, Kapitin, sa Mama Beatrice Sariba. Sige, maray na aga po sa mga taga Kinarabasahan Malinaw Albay. Dakol gari dyan ang karabasa di. Kinarabasahan o di karabasa, di dako lang karabasa dyan sa Kinarabasahan Malinaw Albay. Di mga tugang pirangal daw na sana dakol ang mga posibleng mangyari ngunya na transition kan sa mga bagong ilihido, mga na ilihir kana kaaging eleksyon, lalo na sa mga bago, sa mga na-re-elect, okay lang yan. So may mga bago araw kang dyan sa syudad kan Tabaco, bago ng alkalde dyan si Mayor-elect Ray Bragaisna. So may dakulang mangyayaring mga transisyon sa ibang mga empleyado, lalo na sa mga job order o hanggang na sa nasinda sa pitsa 30 alas 12. Tapag alas 12 pasado, bago ng new management bago ng liderato, na timing pati ang pitsa 30 Lunes. Sa Lunes na yan. And iyan ngunyan, may mga paghahanda na kan sa mga tumaposisyon, ngunyan na mga masunod na mga aldaw. And syempre, so mga nag-aasa pa man na makalaw-giraray sa trabaho, padagos manggiraray ang paglaom ninda na sana ngaya maibalik giraray ngaya ako. Ma'am Elsa Bonagua Bormeo, good morning tabi. Sige. So, kasudma, tapos na su piyesta kang San Juan. Sa Tabaco, piyesta. Sa Kamalig, piyesta man. Sa Kamalig, Pinangat Festival. Duman ko ta maurag magduman. Sir Edwin Sistina, mas maurag magduman sa Kamalig da at least pinangat lamang ang banatan mo duman bakong maka-high blood. Yan ang gusto ko pag nakikipamista kita sa mga gulay-gulay sa nampig dudurumanan ko, bako na so puros tiwi kon tiwi dipisil na. And yun ang nga ni supig sasabi ko na kamahal ngunyan kan mga panghanda pag nagpipista. Tapos susupunan man sa nasuluto mo, swanda mo. Matabaon man niya, swanda man niya ni. May mga iba kaya na mapista, biyo na ngungutang. Nangungutang biyo para may ihanda sana. So, mga day nang imbitar ngayon kasudma sa pista, day may man niya ka mo imbitaran pag mapistaman sa mo. Piling mo na yan. Mapistaman niya sa moya, mailing man niya nindo, day man niya kumahanda.
Yaw. Kasud mapagagi ko na ni dyan sa sentro, kulang sa tawo. Mas dakol sa tawo, Ma'am Jocelyn Antipuesto, kang so paka-eleksyon. Grabe sa tawo kang Mayo 12. Yo. Lalo na sa Mayo 12 hapon na. Sus Maria, grabe sa tawo sa sentro kang Tabaco. Kasud pag-agi ko yako, malinig sa tinampo. Daing traffic. Kulang sa tawong nagbarasay-basay. Maski hapon na kulang. Ano nangyari? Ata ngayon day managharanda. Taday naman kipanghanda. Bata tingating na bagangon niya. Ralaogan na kang klase. Kadakol ang mga pigagasusan kan sa tuyang mga kababayan. Kundi Una ang pag-restoryahan tata. Ang patron bagang San Juan, igwa kitradisyon sa ibang lugar na pigdudurugdug bagaso nag-aaragi. Halimbawa, ngaya, dyan niya sa sentro kang Tabaco, pag uminagi ka dyan, sigurado dudurugdugon ka. Tapis tangani kang ni Senyor San Juan. Maray nga ni digdi sa Tabaco and dyan sa Kamalig, mga tugang, dai man nauso iyan. Maski kang inot pa, dai po iyan nauso, yang pigdudurugdog. O kudi, duman sa San Juan sa Metro Manila, mga toga, nako, Ma'am Joy Cargullo, kasud grabe naman so, mga nagkairinita, nagkapirikon, dahil nga ni sa tradisyon na iyan, na kung mahiling tagari, pigigibo naman sa ng katuwaan, bako naman so talagang ang obheto, so tradisyon, may mga napipikon. Ikaman daw tabi, Ma'am Joy, nakabadoon kang maray, nakadress kang maray, malawag ka sa opisina mo, pag-agi mo duman nakalunad ka sa jeep, dudugdugun ka sana. Sus Maria, di ka kan mabuisit. Ngunyan, anan maray nagibuhon ka yan. Ano yan? Halio na yung tradisyon na yan. Tagari bako naman magayon. Ano sa Indo? Sige daw tabi, Ma'am Joy. Anon masasabi mo kaya? Kasi kung hihilingon ta, maray kung sinda-sinda sana so nagdudurugdugan. Ang problema, igwa nga ni sindaki, may mga na pipirwis yung ibang tao. O maray so mga nakakutsita, sarado so mga pinto, sarado so mga bintana. Ang problema so, naka-tricycle, naka-single na motor, naka-jeep, bata pati so mga jeep nga ni, pigbaraba na nga ni so mga taklob sa bintana, buburoksan pa para dugdugon so mga pasahero sa laog kang jeep. Uyugon mo yan. Paano kung may importantihong kang gamit na dahil pwedeng madumog? O paano na? O ba kung perwisyo? Gari, bako naman parte kang tradisyon na di. Siguro, so magdurugdugan nga. So saro sa nangayang barangay. Kita sana nga yan. Dahil nakita man damay pakiba. Bako, gari arog na lang sa nakan ang gibuhon ko di. Taon-taon iyan. Taon-taon bagatabi yan, Ma'am Joy. Taon-taon iyan, igwak permiki mga arog kaya na nangyayari. And dai na gugustuhan ng kang iba niya itong mga tugang. Igwa nga ning subbabayi kasuod dinugdug tapos biyong buminaba sa jeep. Nuragan. Biyong binukod so nagdugdug sa iya. Pagbukod niya kantig nagdugdug sa iya, sinabat naman siya kay mga paingurag na nagdugdug. Hiling mo na iya. Talagang magkakainitan. Magkakausalugod ki problema. Ang mga arog po kaya na tradisyon na yan na sana day parang halion na siguro. O kaya kung day man halion, sinda-sinda sana. So gustong magdurugdugan sila, mag-arapon pa sinda, na day sinda ki na apektaran na ibang tao. Bako na maluwas dyan sa kalye,
Pag uminagi sa jeep, pag uminagi sa tricycle, may pasahero, dudugdugon. Bako, sige dahil na pagdadada daw, tabi yan, ano. Kasi, parte na siguro yan kan tradisyon man o kaya kultura. Pag nagpipista man sa nasa San Juan, pag bako man yan pista, dahil man kami nandudugdug, di yung gani. O kundi, paano yan kung may naapiktaran ka mo? Makakakuha ka mo kikompromiso dyan. Pag malibong-libong bagang payo, baka binanatan ka mo dyan o problema lugod. So maray, digdi sa satuya di. Dyan sa tabako and dyan sa kamalig, dahil pa yan lamang maski kang inot dahil man ki nagigibo ka yan. May mga iba lang talagang lugar na arog sa Metro Manila talaga, sus Maria Josep, kasud blockbuster naman so social media na iyon naman ang nangyayari. Maray nga kung malinig man sa tubig na pigtataplak sa imo. Ang problema kung maati sa tubig, kung saing kinua. Malay nindo kung kinua sa nasa kali, maati, tapos idudugdog sa imo, edi wow. Pero siguro dahil man magibo kay arog kayang. Kundi, ang problema sa iba, trip naman sana. Lalo na sa mga hupines dahil man hindi aram kung ano ngata ta nagigibusin da ka ngata ta igwang arog ka yan na tradisyon apo ta daw kung ngata ta nagdudugdug sinda nata sige daw dahil man hindi naram gari ta nagdurugdugan niya digdi masabay man niya kita digdi trip lang dugdugon ta tripan ta nga itong mga pasahero kan jeep. Pero so tunay na objeto, dahil hindi aram. Dahil hindi aram kung ano tunay na objeto, taang San Juan Bautista baga. So, iyan so pag, kung di ako nasasala, iyan so pag kita baga pigbunyagan, tigdudugdug kita. Bako? Gari arog kayan ang ano kaya, ang konsepto kaya. Pero aputon mo itong mga nagdudurugdug na ito, nga tatapigigibon nindo yan. Ano yan? Aram nindo? Siguro ano dahi? Ang aram sa inda mag-trip, magdurugdugan niya, dudugdugon mo yung mag-aragi digdi. Yun yan tabi mga tuga ang nangyayari. Kaya sabi ko, mas maringanin niya ako digdi sa tuya. Diyan sa tabako, sa kamalig, dahi po pigigiribon mga arog kaya. Sana sa ibang lugar na iyo pa manggiraray, mag-isip-isip na ta medyo may daiman nagugusto talaga yung mga pigigiribong yan. Pero wisyo baga manangga, yugon mo dugdugon ka, tapos mauli ka na naman. Malaw ka sa trabaho mo, na late ka na, nadumog ka pa, mauli ka, masanli. Paano na? Bako naubos sa suras mo? Yan tabi mga tugang ang problema di. Sana tabi mapaghurup-hurupan naman yan kang ibang lugar na nagigiribo pa tabi kayan hanggang sa mga panahon tabing ini. Serbisyo Asin Reparo. Sige di piyesta pa ngunyan sa tabako. Sisayan may tada pa lamang dyan. Di ba ang ibos sa kalatik, haloy ma-route yan? Sisay doon may latik tapos may ibos, baka makatana kita. Yung masanang gusto ko pag nagpipiesta. Di ako nag-ano kan sa mga karne-karne. Pwede sa kuya sa mga ibos, latik, arroyo, binutong. Pwede yan sa ko. Kundi, ang binutong baga may gata. Dahil na siguro yan mahaloy. Ang sigurado ako naghaloy, yung ibos sa kalatik. Maski perang aldaw na yan, dahil man nanaraot. Di kasod ba pa man sa nabaga sa pista. Ang pigluluto kayang ibos latik, dispiras. Bispiras. Di kampitsa kan Lunes, o Miyerkules ko niyan, pwede pa. Sisay lamang tabi ang iguan pa dyan. Chat sana nindo ako o kaya i-text nindo ako tawa ka lamang at chan nakatana kitang ibos latik
Maski dahil ng lunok. Dahil man niya makagibon lunok, tamal sunyog. Napahit tayo ni, sige. Yo. Di so'y gwapa dyan, baka makatana kita. nganing okay ang piyestata. Gayon ko ta duman sa kamalig. Tayo ko duman na pinangat. No, maski pinangat sa nampahiton mo, dahil ka na magmaluto, ayos na yan. Bako, dahil ka na magmaluto, pahiton mo sa napinangat. Yan, maurag na yan. Pasiguro na kita ngunyan kan mga pigkakaunta. Kung magpaparakaon ka ngunyan kikarni, mapapadali ang buhay mo, apwera ka yan. O kamahal. Kamahal na po ngunyan kan mga karni. Sige, congratulations po duman sa mga naggraduar. Sa mga naggraduar tabi, kasubanggi, dyan po sa Bicol University. Yo. May graduation kasudma and ngunyan aldaw igwapa. And surunodan na iyan sa mga bio school. Arog dyan sa tabako, igwama dyan na bio, ang bio tabako, bio pulanggi. Yan, surunodan ang mga graduation kayan. Ngunyan ang simana iyan. So iba nga ni, may igwapa sindang graduation, mga July pa. Talit bagaso college. Yo. Pero sa elementary ngunyan tapos sa high school, nagkakarlasi na naman. Yo. Kaya sa mga magurang, congratulations tabi sa Indo. Sa mga nagraduar. Nagraduar kasudma dyan sa Bicol University kasudma, bago magpunso graduation, marita buminagsak na suran. So at least habang nag-graduation, magayon sa panahon na. So nainot mo na suran. Inuran mo na tabata open baga sa venue kang Bicol University. Open so venue kang Bicol University. Kaya kung mag-uran, talagang mapaduro mo kayo sa mga nag-graduar kasudma. Bata pag-arog baga kang kuntudo di make-up man. Ang sa itong mga estudyante, ang mga magurang. Maray nga ni Tauki man so panahon na pagka medyo hapon na nagpuna sa programa sa graduation and hanggang po duman sa pagkabanggi na tayo iabot bagang banggi dyan ang graduation kadakol na mga estudyante ang Bicol University. So yan, maswerte kasudma yun na nga ni yan, dahil man inuran during ketong sukasagsagan na kang graduation ceremony dyan po sa Bicol University, dyan po sa siyudad kan Legazpi. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Mga tugang alas 8 na ang sa tuyang Philippine Standard Time, 1 minuto bago mag alas 8. Break muna kita ha. Sarabay tabi muna kita sa Horacio Impirata. Horacio Impirata, laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina, ang padusang balik kan sa mong pag-abuso, asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan,
as iniba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka, mamumuto na Ama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kaguranan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tunta kalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kan albay, sabangan ta, sabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala naman iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba, Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba, nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Pag-adal, kaiba ang 21st Century Tutorial and Review Center. Yauna sa Tabaco City ang 21st Century Tutorial and Review Center na makukuha sa RK Commercial Building, Karangahan Boulevard, Bombon, Tabaco City. Para sa beginner na may edad 3 to 5 years old, tatabangan sinda na makano at magbasa, asin magsurat, pati na sa basic numeracy skills bago pa maglaog sa kindergarten. Ang tabayan ang elementary, junior high school, asin senior high school sa saindang basic literacy, asin numeracy skills. Kaiba na ang follow-up sa saindang oral daw na pagklase, class assignments, research writing, asin performance tasks. Yaon ang matitibay, asin lisensyadong mga maestra, asin maestro kan 21st Century Tutorial and Review Center. Hanapon sinda sa RK Commercial Building, Bombon, Tabaco City, Iguaman sindang branch sa Tiwi na makukuha sa E. Corteza Building, Tigbi, Tiwi, Albay. O mag-contact sa numerong 0927-341-9219. 21st Century Tutorial and Review Center. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV.
Alas sige tabi mga tugang, balik na po kita digdi sa programa alas 8:05 na. Ang sa tuyang Philippine Standard Time, oras pong yan dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madali sana yan makuha, dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners, ano, dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghanap tabi kidor, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Sirigman mga tugang, ang oras na yan dara po sa tuya ni Governor Ate Glenda Ong Bongao kang probinsya ni Nalbay, City Councilor Riner Burse ng siyudad din Tabaco, Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abila kang Malinaw Albay. Kasabay tama dyan ang Capos Bilo Lotto Outlet dyan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw. Sa Arcadillo Steel and Aluminum Fabrication Services na makukuha man dyan sa Zone 5, Balading, Malinaw Albay. Dyan yan sa Hampang kang Malinaw Catholic Cemetery. Sige mga tugang, balik po sa idong lingkod. Ako tabi si Manny Moxea, si Mr. Hulbutana tabi ni kunyang pungal daw kita nin Miyerkules, Wednesday. At sa 25 kita kang bulan na Hunyo taon 2025. Sundo kita alas 8:30 mga tugang. Kaya no papigalata. Doro-derecho na tabi kita. Serbisyo Asin Reparo. Sige tabi mga tugang, ang oras igwa na po kita nin 7 minutos. Sus Maria, igwa na naman ki na aksidente na naman sa Legazpi. May nasagi na naman kang tren. Sarong lalaki. Sus Maria, putulso bitis. Ay napangyari ni di panuntayan gari sa agay na naman kipaglangkaw kan mga produktong petrolyo. Dahilan po yan kan na padagos na problema. Problema duman sa Iran saka sa Israel. Grabe. Kaya kita mga tugang, sabay man kita. May pigsasabi na ngaya siyempre apektado kita pagabot sa mga produktong petrolyo, kaya ilingan na po nindo halos sursimana. Pero may pangapuda na tabi na magkaigwa mo na ceasefire. Hain na po yan kang Russia, China at Pakistan. Ang proposal sa United Nations Security Council na mag-adapt databi nin resolusyon ang 15 miyembro para po sa immediate at unconditional ceasefire. Kaugnay iyan tabi mga tugang kang naglalalang tensyon dyan sa Middle East. Paliwanag po kang Chinese Ambassador to the United Nations na si Pu Kong, makakamit ang kapayapaan sa rehiyon sa pamamagitan ng dahas. So yan tabi mga tugang. Ceasefire. Sana nga igwa man kisispire sa politika digdi sa Pilipinas kung mahal. Ceasefire. Kundi mga tugang, mapadara da sa Pilipinas, mapadara man da ki ang satuyang nasyon fight pabaga duman ang tensyon duman sa Iran saka sa Israel. Ang Pilipinas da mapadaraman duman
Ano nga ipapadara kang Pilipinas? Aram na nindito. Aram nindito. So, o kaya magharanda tabi sa mga miyembro kang tupad. Kamu ang ipapadara duman. Ipapadara ka mo duman sa Iran, sa Israel. So mga miyembro kang tupad, o dumanda tabi mo na ka mo magrelimpya. Magusto do ka mo kaya na sa mga miyembro kang tupad, ipadara mo na da ka mo duman kan sa tuyang gobyerno para duman ka mo magrelimpya. Tadi sa Pilipinas, naman ka mo kipigirlimpya. Sarong dahon, mga pirang miyembro kang tupad ang nagsirigid. Maringi kin, ipadara nga mo na duman sa Iran o kaya sa Israel. So mga tupad tadig di sa Pilipinas. Matindihan pa talaga kang mga Pinoy di. Di yan tabi mga tugang. Ipapadara. Mapadaraman da ki puwersa ang Pilipinas mga tugang duman sa Iran sa Israel. Yugon mo yan. Tapos yung mga miyembro kang tupad ang ipapadara da duma napahitay ni digdi sa kinabanadi. Yugon mo yan. Kaya tabi sa mga miyembro kang tupad biglang aratrasan sa mga miyembro kang tupad. Hindi nga kamuno sa nangya dyan. Tarakot man pala. Napahitay ni digi sa Pilipinas. Okay, sige. Sandali, standby da si Sir Tony. Madali lang ha. Sa mga miyembro kang tupad, ano nangyari? Anyari, bumina nga yugon may papadara ka duman sa Israel o kaya sa Iran. Iraq man ay napangyari sa kinaban. Sige, sandali lang hata 13 minutos tabi. Lipas na po ang 8 o'clock in the morning. May dagdag mo na kitang bareta dyan sa luwas. Nasa linya si Sir Tony. Sir Tony, maray na ang kasay mo, please come in. Yes, Tabi Sir Mox, good morning. And Diyos marhay na pagkaagaman sa tuyo ang mga parantabay. Ano lamang sa pista sa Kamalig? Perte. Maray pa duman ako nagdumanta. May pinangat lamang. Dahil kita na imbitaran sa tabako. Kaya luminayog kita sa Kamalig. Ay, mambaga ka nag-imbitar sa tabako. Kulang sa tao sa tabako, kasudma. Iyo. Oo, kulang on. Palibasa may klase kaya sa iba. Dahil tali di baga so tabako. Sa bagay, iyo pati nga rin sa Kamalig. Pati nga rin sa Kamalig, iyo man. Maluya man sa tao? Aha. Ara mo naman kayo sa mga nag-isip-isip naman sa mga kikipista na tingating ngayang ngunyan dahil mga handa kaya dahil nakita makipista. Roger. Kaya sabi kang barkada, kung mapista man niya sa muya, dahil man niya kumahanda. Palatas niya, palatas. Kumusta so mga miyembro da tabi kan tupad Sir Tony, medyo nagaratrasa na. Tagdadarahon duman. Yun ang ipadara kang Pilipinas duman sa mga clearing operation. Kamuna sa nangyayadya. Tinarang ka sa mga uniform? Roger. Kamuna sa nangyayadya? Hiling mo na morag man ng Pilipinas. Sige. Alay, Tabi Sir Mox, sa mga dugang pang informasyon, follow-up report. Mananungod bagay ni Tabi Sir Mox sa nako ang gadan o ginaganta sa iyang boyfriend diyan sa Sikat Ken Tabaco. Unsain Tabi Sir Mox, mas kinangani nagtuga na so suspiciado or so boyfriend sa itong biktima. Ang ina kan nabito ng biktima may pagdududa na baka ugwapa ning imbweltong iba duman sa panggagadan paglubong sa iyang ati.
Ini kaya sabi Sir Mox, ini kaya matapos na mahiling kan ina, so kamugtakan kang aki, kang kinuaduman sa laog kang kalot. Halos pala grabe so tama ka ini. May mga tama pa pala ini sabi Sir Mox. Apera kan pagtulok sa iya, may tama pa pala ini sa pandok. Iyo. Na halos maluwa. So, pasensya na duman sa mga nagkakaraon na mamarahaw. Halos maulwat pala sumata ka ini tabi Sir Mox. Ini so naging pahayag kan na ina. Kaya siya tabi, dahil nagtutubod na... So, boyfriend sila ang kagibo? May kagibo? Roger to that. Oo. Kaya ini, sabi to na nga ni, pigahalat-halata pa man, ang magiging pinal na investigasyon sa mga hali man sa Soko. Kung ano lang so iluluwas kayo ni Tabi Sir Mox na mga development kan investigasyon ninda man na madigdi sa insidenteng ini. Aha. Mantang maging so nagsadiri kang daga Tabi Sir Mox sa presente, sigon sa PNP, kaya man ito, may ituturing na may partisipasyon duman. So, tiyoon. Roger to that. Kaya ito pala na panangyarihan na ito Tabi Sir Mox, medyo masagusok mananggat. So, pinaglubungan kayo ng biktima. Kaya, duman talaga, kaya nakabuilo mananggat ining suspisyado sa iyang ginibo duman sa biktima niya. Aha. So, ibig sabihin, itong lugar na itong pinangyarihan, may iwas ito Tabi Sir Tony. Roger to that, masagusok. Pwedeng talagang daki ibang makahiling. Roger to that. Oo, kan ito ginibukan na suspisyado. Aha. So, pigalat pa ngunyan Tabi Sir Tony ang so autopsy. Di ba, pagpasara ron sa autopsy yan? Roger to that. Iyon na sa ito, ang pighahalat kan pamilya and kan sa tuyong mga otoridad kangan inang masangatan na ning magkakani kong kaso ining suspetsado. Murder or homicide ang posibleng isangat na kaso. Roger to that. Iyan so naging pahayag man kan mga personahis man kan pag dumanta sa Tabaco City Police Station. Okay. Sige. So alatong So tandaan. Roger, alatong taan magiging pinal na apod ka na investigasyon unong sa insidente ngayon dyan sa siyudad ka na Tabaco. Okay, sige. So yan Tabi Sir Mox, mga dagang pang informasyon, follow-up report, hali bigis na kuyan lokasyon, patrol numero 2, Tony Kiliste, Kasurog, Bicolano, Worldwide. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Sige Tabi, mga tugang, salamat Tabi Sir Tony sa dugang na bareta alas 8:18 na Tabi yan sa tuyang Philippine Standard Time. Good morning Tabi sa imo mate Menatesa Morales. Birthday ni Edward sa Kanibanjo. Sige, happy birthday Tabi sa indo mga bro. Mga kababata ko ini, mga kabarangay ko, kababata ko, barkada. Birthday ngunyang kang kambal. Si Banjo saka si Edward. Si Dad tapos si Banjo. Yun. Si Edward agom ni classmate man na Giselle. Okay, sige. Happy birthday Tabi sa indo. Kay Kambal. Haliyan kay classmate Menatesa Morales. So sige. Batang-bata pa ining Kambal na ini. Okay, ayos pa. Pertihon pa. Sige, happy birthday na sa Tabi. Okay, sige. So yan Tabi mga tugang so nangyari dyan sa Tabaco. Maka Moromundo. So makakwa dapat kita naman nagdiki adal. Mga hubin pa. 18 anyos so babayi, 20 anyos so lalaki. Parehas taga Barangay Santo Cristo. Pero so pinangyarihan dyan po sa Barangay Pawa, dyan sa Siyudad Can Tabaco. Yan.
So sabi kang PNP baga na sa mga magurang na pud kini alalayan na sa indong mga aki pagkumustahon at sabi nga ni kang magurang kay itong subiktima na day maninda aram na may boyfriend na sa indang aki. Iyo tatig tatago man nga ni siyempre baga kita kaya pag may mga nangyayari sa buhay ta deta matig paparam sa mga magurang ta. Iyo kudi nagpapurpasyar raw na barkada sana nagpurpasyar naman da permi man da kay riba duman sa harong ninda. Kaya lang deta masabutan kung natata nangyayari po ang insidenteng ito. Nang sabi na day siguro nagkasundo, day siguro nagkapiko na nag-iwal so magnubyo na nangyari po itong day hindi ka nais-nais. Yugon mo yan kang so siguro bako pa man siguro gadan ilinubong niya sa iyang nubya duman sa sarong bakanting lote pero itong lote sa tiyuon kang suspect pagsadiri na dahil mangkipagkaram nga ni ta medyo dakula so apod kini so lote may distansya man sa mga harong kaya dahil ki nakamali siya tulos. So, kundi nakonsensya so suspect mga tugang dahil nagsuko sa autoridad o dahil nakaaram o di nakonsensya suminuko dunga natabi na diskubre na ito pong 18 anyos na babae na pig-report na nga ni pig-report man ito kan mga nakagingal daw pa pitsa 20 pa kung pitsa 20 pa day nag-uli sa inda kaya nag-report na sa pulis sumagurang na nawawara o yun na nga nito kang Domingo nag-surrender suspect o dyan po tabi sa Tabaco PNP. Serbisyo asin reparo. So padagos pa ang sasagibong investigasyon kang Tabaco PNP dyan. So alatunta na sana kung ano ang posibleng isaangat na kaso dyan sa suspechado habang nagpapadagos pa ang investigasyon para formal na pong sampanin kaso kang Tabaco PNP. Sige, sana may adala naman kita may lessons kitang na kuadigdi sa pangyayari dyan po sa Siyudad kan Tabaco. Okay, sige. 7 minutos tabi bago mag-alas 8:30. Lato na ha. Madali sana. Ano ini ang digdi. Sige. Okay. Bakit ang Japan ay Ano nangyari kay ni? Yata papahit ka dyan. Okay, sige. So iba atsana sana. Atsana sana tabi so iba. Duman sa programa ta sa 10 to 11. Dyan sa 107.7 radyo natin Tabaco. Ganing makabuelo kita ta dito yun nasa ng minuto. So igwa man giraray tabi may laog na ngunyang back to school na takasudma pigdeklarang holiday sa Siyudad kan Tabaco lang. Pero so ibang mga kataraning na munisipyo igwa kabilaog kasudma. Kaya ngunyan back to school giraray. Igwa palang kinagluluwas kaya ngunyan sa social media na advisory pero fake tabi ito, fake news po ito. Sabi kang Pag-asa nga ni na nasa luwas kang Philippine Area of Responsibility na dahil na nga ni pinangaranan na bagyo dahil na nga ni pinangaranan ta nasa luwas na and dahil naman kipikto digdi sa tuya. Kaya lang igwa ki nagluwas sa social media kasubanggi na igwa po ki suspension kang klase yugon mo yan. Talagang dahil magkaginaribuinin mga dahil ta masabutan ining mga taong inin nga nagigiribo ki mga arog kaya.
Okay, may mga paglilinaw tabi so sa tuyang mga local government units na bako po ito totoo. Fake news po tabi ito. O kaya tabi deki wala kipagsususpindi kang klase ha. Digdi sa Kabikulan asin sa iba pang lugar. Yo, nakalagay duman sa advisory sa social media na halos kadaklan na mga probinsya digdi sa Pilipinas pigsuspindi sa klase dahil nga ni sa road kang panahon. Yo, pero yun ang ani kasubago sa Pag-asa sabi, dahil na wala naman kay epekto itong bagyong ito. Na nasa luwas na nga ni kang Philippine Area of Responsibility. Okay, dahil kamo basta-basta magparaturubod ha. Minsan so iba ano pa pig-share pa ninda. Ipidyo ano nindo i-analyze muna nindo kung katubod-tubod ba ini kasi nagagaramit din ki mga site kan sa mga nasa gobyerno ta. Ayo. Pero ano na lang nindo, i-assess na lang nindo kung medyo delikta alpod ka hindi ka tubod-tubod iyan, dahil na po nindo pag-share. Yo. Dahil na nindo pag-share tanganing dahil na makalakop tarog kaya dakulso mga nag-share naman na nagsasabi duman tabi mga tugang na apod kini uning daing klase suspended ang klase dahil po sa route kang panahon. Pero ito tabi mga tugang fake news tabi. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Sarumbang Serbisyo Asin Reparo kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Good morning tabi Ma'am Lumin Capos Riola. sa lupa. So, digdita naman po muna para mentras na tatapuson inin sa tuyang programa. Ngunyan pong Miyerkules, petsa 25 kita kang Hunyo taon 2025. Sa pangaran ni Sir Tony dyan sa Luwas, sa pangaran ni Maestro nila doon, sa pangaran po ni Dugabos, mga tugang mga kabayan, asin sa pangaran po kan sa tuyang mga katuwang sa programa. Diyan dyan si Madam Maylin kang MBY Dormitory, si Vice Governor o kaya si Governor Ate Glenda Ong Bonggao ang probinsya ni Albay, City Councilor Riner Bursi kan siyudad din Tabaco, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abila kang Malinaw Albay, and dyan sa Capos Bilo Lotto Outlet, and kasabay tama dyan ang Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services dyan yan sa Zone 5 Balading Malinaw Albay. Param na po muna sa endong lingkod, Manny Moxea po ini si Mr. Hulbutana. Saga naman kita magaribanan digdi po sa programa Serbisyo Asin Reparo. Adios amigos, domo arigato, iringat po kita, bye-bye. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina, ang padusang balik kan sa mong pag-abuso, asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban, huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan
kundi ka, mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. May bagong kwento handog nila, pag-asa't saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay kapag Bicolnet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa Bicolnet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa Bicolnet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, Bicolnet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging